Sir pini dak di fueli penang litum baidrili ke dam ji penang anamuluk do lasi anso se wang thulang malabang so baidrili long dak nilitum di fu anangele ke do lo pen hatu war pen da konang join do thui la pen non dak da do pet pelang he ho la jang tu ke petrol diesel ke no masih dere lo dak ching seng dat lo po menit ke ong mane la gari ke ong ma kalang la pen towar inut bahini tum ke wang hota chethan lo pini reli do pu penak an gari ke dam ta siksak pu lasi la bangso puthak nang litum mahin pen la lumbajong lumbajong dak di fuele long ke wang jilang election hot ko ana vote na sinang litum ke long ponji bu sinang lit ning thelo ni litum ke ong ene sita 60% mane over others la pula hai di 60% ang thak litum long po 60-70% ang bo la pen ke wang we tum kisuman tum do ulang alang litum ma phana hin penang li hin pen ko pilo kaning je poke ke wang we tum ajhar dunge na chini dun de do berta ka long le posi nang dun une det la di la bhan la poisa ki sum ben pot lo hai nang BJP tum kar tum ban inglong so tum ban ke poisa pa we det thang jang lo la posina du nu e lo nang du nu ne bu sa ning lo ke litum long si do PHLC ba alliance along si do la si ning arong alang litum bo dang nang pidun et po la pen inut bahini chethan ke la pulo di fuele ang kang ke silent vote do opu la so pu thang nang lihin ben kang lo silent vote atum an ke lage APHLC fancy ba alliance fancy people ke lage ala BJP long ke dotung ke silent kam vedet ke di hala daw bang hangjo se ta chok chalo pini ke di fuele angkang baidreli di futu langhin an pu la so pose nang lining nang li ke lada ke mane alira cham ke kipi phansi nang idun lo he sita nang lihin haladak amri along non ke bang di MLA election aputhak nang lihin pen lam thi si ni ning ji tha Fransi Karbiang Long Rat Phan Kardom Pazirlo Bini Ladak Boys Playground Long Batwa Klam Long Pen Niltum Non Rally Mate Bite Rally ke Cheng Pon Populo Lake Ildum Chinilo Dak APSLC Ifu LAC Pensila Initiate Pon Lo Ildum Masar JI Qatar Aphan Ildum Nominate MLA candidate from the Fu 110 Legislative Assembly alang lipanisi road show mate ese bike rally initiate pon lo labang so rally long nili dame hitong non long pot nili ning arong pik hangjang lo la band amri 112 amri Legislative Assembly along lang lo plotang ke bining bang ke project musada tum tek mon lo haladak arad atum aning ke hang election bang ke non election businili mathalo athe mahaladak inglong so rat atum an tame chisik pamelo none boy ladak pen LAC ta kimilo la pen a candidate tame la BJP aphan ka paremji aphan si haladak ratum mathalo asini tum mesen pen hadak ong dung abut pen haipon po kusini tum non betaning che thepon lo la pen la bangso ajakong ke nilitum amri arat aphan si hodai kok lo ang bong ke ang tong tita tiket hang don pu wai pisita nang litum ang bong kupine lam mesen alam don kaching ki son do tong alang li tiket hang don de lo lalo isi political party long wang lo tangte tiket ke hang rights ke kadu ko beta dolo la song bong pen party president pen tiket ki piunji ke pak waji ke di sila sondak taksi niliphan tiket ang pilo la pen alang li tame kamatha parsik sialang pang alang li take off lo je alang li dak market thut looks ni ke non amri along candidate BJP pen punoi APSLC pen punoi kapre asong atum tado hal so candidate ke alang tum kisuman arat kaning je ke picture kimi mande akimi candidate lasi laso puthak nang lihin pen asap sovet achini je ma kalang lo APSLC under the leadership of Sir J.I. Qatar nilitum phanangi Japon posi nilitum tame awareness pen chenglo rongsu rongbot rongop tame nilitum humri damlo tangka maha vitamin tum pali damlo so nilitum bangke election aphan le preparation kali awareness ki pi pen nilitum ke dam so
lah si bajok le election long cepati dunji in future pusta ke cheng ke rong dam nang lang rat long dam nang lang rat tu maning ke hang kupi ma rat tu ma ki sung chini nang lang lan silitum election ma arjab tu nai ase not one night preparation ajir ke tinggal nang ko